Nyob zoo na cov phooj ywg na, tam sim no na, tam sim no peb los muab cov phaib ntawm no peb los ntaus, peb coj los ua si na, yog cov twg swb ces tib xib npuas no seb mob puas mob na. Rov tom ntej no. Sawv daws saib na. Sawv daws npaj siab saib thaum pib mus txog thaum xaus thiaj paub tias los npaum xya na. Mus kiag na. Koj puas noj? Noj los? Npaim los? Npaim kuv mus. Muaj kiag. Hai thằng nó đánh cho mình tát nhá. Muaj kiag na. Nag kiag. Zib kiag. Ka kiag. Cov phooj ywg na, nej saib ntawm no na, nej saib ntawm no na. Cov phooj ywg puas lom zem xauv npos? Lom zem na. Tam sim no peb sawv daws puas lom zem xauv npos na. Ntau li no mas lom zem heev li cov phooj ywg. Nej saib no nej pab đăng ký thiab pab like thiab na. Vim rau qhov khwv dhau lawm. Lom zem dhau na. Lom zem dhau na. Sawv daws saib. Kub muag. 4567. 4567 à? 4567. Năm. Sáu. Mười. Ka. Hai. 4567. 89. 4567. Bốn lá mà. 99 ba. Tuaj siv zog, mam mam nyab zog lawm. Cov phooj ywg na, ces no luag tias cov ua tsov tshaj na. Ntsej muag deb tim no, nws tsis tau mas ntau ib pem no, zaum no kuv ua nws ntsej muag liab plog. Sawv daws pab đăng ký na, lom zem xauv npos li na. Ba, bảy, năm. Tib mus, bảy. Đơn ba đấy. Đơn ba. Tao thua mẹ nè. Đôi tám. Ôi, mà ta. Một. Hai ba bốn. Bốn ba. Bốn ba à? Bảy. Ka. Lawv no ces mas tuaj xub ntuas, lawv no ces mas tuaj hauv tsav, lawv no ces tuaj tias qhov ntsis. Lom zem tiag tiag na cov phooj ywg. Tiag tiag na cov phooj ywg na. Ua si tsuam tshaj na. Nhìn mua nhớ hành tinh. xya, yim, cuaj, kaum. Foo txhua yim mas foo npuaj ne. Ntau nkav. Ba con na. Ba con bảy. Peb tus na. Ba con năm. Sáu. Gì. Hủy, hủy, hủy. Hai. Hai. Tua. 18. Tua. 19. Tua. Ba. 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 Koj npob lawm. Sáu. Npuab. Hai. Đuổi sáu. 10. Phooj ywg na, los ua li no mas yus ib tsi mas haj yam ntsug muaj zog ua. Nej saib mas txom nyem dhau nej tseem pab dag kiv thiab na. Kuv mam npuab ob sib npuas lawm. Đi. Bảy. Chín. Ba. Rồi. 13. 13. Tsis muaj. Tsis muaj. Mas npuaj na. Phooj ywg na, ntaus muaj tiag phooj ywg. Phooj ywg, tam sim no twb sib ceg mas lub no ib ntaus lub taub hau xwb na. Kuv muaj mom lawm. Ntaus na, phooj ywg na. Sawv daws saib os. Tsis mas ntaus li. Ba. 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 Ba năm. Bảy. Tám. Tám. Chín. 10. Mas no mas ntaus. Gì. Tuaj. Ka. Bốn. Tuaj. A. Mas ntaus ba na. Năm. Chín. Tuaj. Tam sim no ces kuv mas ntaus li no. Tsis muaj. Los li kawg nkaus na. Ntaus no mob dhau. Ntsej muag kub kub, peb rho ntaus rau hauv xwb thiaj yuav tawv na. Puas los li xub npo phooj ywg. Tuaj. Kuv saib xub qab tsis yog kuv tsis ntaus. Tuaj. 18. 19. 26. Ntsej muag no ntshai nws ua cuav phaj na. Ua tshuav phaib na. Ba. Ba mus. Ba. Zib. Kuv. Haib. Dua na. Dua ka. Xauv. Ba lub na. Zib ka. Bốn. Bốn. Bốn, sáu. Sáu à? Yeah. Kuv koj no yeah. Chín báo. Le me tau kuv noj tau. Koj swb yog. Phooj ywg na, zaum no kuv ntaus saib na. Haib tshaj plaws na. Tsuas peb los so no xwb phooj ywg na.